Henry VL Hmangaih channel ihsin nan kut nem ka lo kai. Nu lomnak thufim 15. Pakhatnak, nu in mi a pom tikah mi a thlah hnu reipi tiang a daih. Ngantu theih lo. Pahnihnak, nu cun fa ih a sim lomi a thinlung sung tiang a thei thei. Jews thufim. Pathumnak, ka sinak hmuahhmuah le ka ruahsannak hmuahhmuah thleng thei ih i hruaitu singil iang ka nu ih hnenah samcawk rual lo leiba ka nei a si. Abraham Lincoln. Palinak, ziangtluk peknak mankhung khalin na nunnak hrang nu ih a lo pekmi cu a sam thei dah lo ding. Ngantu theih lo. Panganak, nu cu paisa retnak bank bangtukin kan donharnak le vansannak hmuahhmuah kan ṭhumnak hmun a si. Thomas DeWitt Talmage. Paruknak, nunau in zalennak an neihmi hmuahhmuah lakah a sunglawi bikmi cu nu sinak hi a si. Lin Yutang. Pasarihnak, thil ziang khal nu in mi a pom tluk theitu an um lo. Terry Guillemets. Pariatnak, nu cun an fale pawl ih mit an zoh hliahnak ihsin an hmailam an hmu cia thiam. Reed McCann. Pakuanak, nu cun an fale ih kut cu reilote sung lawng an kai nain an thinlung cu an hnenah a kumkhua in a um. Ngantu theih lo. Pahranak, ka nu ih thla in camsaknak ka cing ringring, cule a thlacamnak in in thlun ringring fawn. Ka nun sung hmuahhmuah ah keimah ah a thlacamnak au aw pawl cu an bet a si. Abraham Lincoln. 11nak, fimzirnak hmun ṭha bik cu nu ih kehram ah a um. James Russell Lowell. 12nak, nu ṭha pakhat cu zirhtu 100 thawn an tluk aw. George Herbert. 13nak, Pathian sersiammi ropi bik cu nu hi a si. Norman V. Williams. 14nak, ka hlawhtlinnak cu nu ṭha ka neih ruangah a si. Timothy Dwight. 15nak, nunau mawinak taktak cu an hmel ah si loin an pasal an upat le a thu an ngainak ah a um. D.L. Moody.